Please be seated. The court is now back in session. Court officer, could you invite the civil party TCCP 129 into the courtroom? President, good afternoon, Madam Civil Party. May we know your name? Civil Party, my name is Sang Rat. Thank you. Question, how old are you? Answer, I am 72 years old. Question, where were you born? Answer, I was born in Presla, Samrao district. Thank you. Where is your current address? Answer, I lived in Kampong Speu province. Question, what is your current occupation? Answer, I lived with my children. Question, what is your father's name and your mother's name? Answer, my father's name is Sang and my mother's name is Chip. Question, are you married? Answer, I'm living with my second husband. Question, what is his name? Civil Party, please observe a slight pause until you see the red light on the tip of the microphone before you can speak so that your voice will go through the
invoice distribution system. ប្តីរបស់លោកស្រីឈ្មោះអី Again, what is your husband's name and how many children do you have? ប្តីខ្ញុំឈ្មោះខួន My husband's name is Khun. He is my second husband. កូនមានតែមួយទេ And we only have one child. ព្រោះកូនប្តីមុនឆ្លាប់អស់ហើយ Because the children of my previous marriage all passed away. បាទអរគុណហើយ Thank you. ករណីនេះអង្គជំរះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅមេធាវីនៅមុខកំណងដើមនឹងរដ្ឋរំនីឬមេធាវី We will now give the floor to the lead co-lawyers for civil parties or the assigned lawyers for the civil parties. គេដទៃទៀតសូមអញ្ជើញ You may proceed. សូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចៅក្រម Good afternoon, Mr. President, Your Honors, and everyone in and around the courtroom. Good afternoon, Madam Sangrat. សូមអ៊ំទប់ស្មារតីអ៊ំឆ្លើយអ្វីដែលនឹងខ្ញុំនឹងសួរអ៊ំតាមចំណុចមួយពីអង្គហេតុដូចជាអ្វីដែលអ៊ំបានជួបប្រទះនៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមសំណួរខ្ញុំជាដំបូងដែលសួរអ៊ំខ្ញុំចង់ឲ្យអ៊ំបញ្ជាក់ប្រាប់អង្គសាវនាការថាតើនៅថ្ងៃ17មេសាឆ្នាំ1975តើអ៊ំនិងក្រុមគ្រួសារអ៊ំនៅកន្លែងណា Where were you and your family on the 17th April 1975? ខ្ញុំនឹងគ្រួសារខ្ញុំ Answer. មុននឹងឆ្នាំ17មេសាខ្ញុំនៅភូមិព្រៃខ្លាស្រុកសំរោង 17 April 1975 we were in Samraung district. តើនៅពេលដែលរបបខ្មែរក្រហមចូលកាន់កាប់នៅតែ17មេសា75នោះអ៊ំនៅភូមិកំណើតដដែល of the country on the 17th April 1975 were you still at your native ចុះអ៊ំនៅទីនោះរយៈពេលប្រហែលខែដែរហើយនៅពេលខ្មែរក្រហមកាន់កាប់ដំបូងតើអ៊ំនិងគ្រួសារអ៊ំគេមានបំបីឬក៏ឲ្យធ្វើការអីទេនៅសហគមន៍ឬយ៉ាងម៉េចដែរនៅក្នុងភូមិកំណើតអ៊ំ Were you separated from your family members or were you sent to a cooperative? គឺឲ្យធ្វើស្រែអីចឹងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំបាននៅតែប្រហែលជា7ខែបានគេឲ្យជំលះចេញមកទៀត And about 7 months after we were evacuated សូមអរគុណអ៊ំបញ្ជាក់ថាអ៊ំនៅបានប្រហែល7ខែតើអ៊ំចាំប្រហែលក្នុងឆ្នាំណាដែលអ៊ំត្រូវបានគេជំលះចេញទៅទៀតនោះអ៊ំអាចបញ្ជាក់បានទេប្រហែលជាឆ្នាំណាចុងឆ្នាំ75 Answer it was in late 1975បាទសូមអរគុណអ៊ំអាចបញ្ជាក់បានទេថាគេជំលះអ៊ំចេញទៅទៀតនោះគេជំលះទៅណាដែរបាទអ៊ំដឹងអ៊ំចាំទេបាទ True if you can recall it គេជំលះខ្ញុំចេញទៅស្រុកមោងរិស័យខេត្តបាត់ដំបង evacuated to Mong Risai district បាត់ដំបង province អ៊ំអាចបញ្ជាក់បានទេនៅពេលដែលគេជំលះអ៊ំចេញទៅនោះថាតើនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារអ៊ំមានសមាជិកប្រមាណអ្នកហើយអ្នកណាខ្លះដែលត្រូវគេជំលះចេញទៅនោះអ៊ំអាចជំរាបអង្គសាវនាការបានទេ on that day to Battambang province ខ្ញុំមានគ្រួសារខ្ញុំ5នាក់ Answer there were 5 family members in our family ដៃខ្ញុំនិងកូន4នាក់ My husband and our 4 sons ដៃមួយកូន4នាក់កូនខ្ញុំទី1អាយុ16ឆ្នាំ My eldest son was 16 years old កូនទី1អាយុកូនឈ្មោះធឿជឿនអាយុ17ឆ្នាំ His name was កូនទី June 2ឈ្មោះជាតិអាយុ14ឆ្នាំ Jim was 14 years old and my third son was Poon 2ឆ្នាំ who was 12 years old ឈ្មោះធំអាយុ10 and my youngest son Pum he was 10 years old បាទសូមអរគុណអ៊ំអាចបញ្ជាក់បានទេនៅពេលគេជំលះអ៊ំនិយាយទៅចុងឆ្នាំ75នោះថាតើមានកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមឬពួកគេប្រាប់អ៊ំថាឲ្យទៅណាទៅគឺដើម្បីអ្វីទៅធ្វើអីគេមានប្រាប់អ៊ំទេនៅពេលនោះអ៊ំ Where were you told that you would be sent to a destination by a Khmer Rouge cadre or somebody មានកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមគឺឲ្យខ្ញុំទៅ Khmer Rouge ស្រុកមុំខេត្តបាត់ដំបង instructed us for the evacuation to go to
Mong Risai district, that is to take National Road number 3, and we were boarded large trucks to go there. And about 4 or 5 families from the same village also boarded the truck. And the truck was actually full. At that time we were near Kabao village. My children cried, and we did not even have food, nor the water, and we could not bring any cooking pots or anything with us. អាចបញ្ជាក់បានទេចេញពីភូមិខ្វាយដែលថាចេញពីខេត្តកំពង់ស្ពឺព្រំដែនខេត្តខេត្តតាកែវមែនទេ from a Kwao village in Kampong Speu, which was adjacent to Takeo province. Is this correct? Answer. Yes, it was at the border of Takeo and Kampong Speu. What time was it when you were boarding the large truck amongst other trucks? Answer, it was about 5 p.m. សូមបញ្ជាក់ពីការធ្វើដំណើរនឹងជាហោហែមកថាចេញពីម៉ោង 5 ទៅដល់ណាខ្លះដល់បញ្ជាក់ជូនអង្គសាលាការទៅណាទៀតពីចេញពីផ្លូវជាតិលេខ 5 p.m. along National Road number 3. Answer. We went along National Road number 3 and we arrived in Posat in early morning, and we stayed there for 2 nights. The Khmer Rouge gave us some rice during the 2 nights that we stayed. ដល់ហើយអង្គបន្តដំណើរទៅមុខទៀតតាមវិធីណាទៀតអង្គពេលបានសម្រាប់នៅពោធិ៍សាត់ពីយប់ហើយ further after your 2 night stopover in Posat province? Answer. We then traveled to Mong Risai district in Battambang province. We boarded the cargo train, which were full of goods. Question. ការធ្វើដំណើរបន្តពីពោធិ៍សាត់ទៅស្រុកមោងរិស័យខេត្តបាត់ដំបងនោះតើនៅលើរថភ្លើងនោះមានក្រុមខ្មែរក្រហមយាមឬផ្ដល់អាហារឬក៏ទឹកជូនអ្នកធ្វើដំណើរដែលត្រូវបានគេជំនះតាមរថភ្លើងនោះទេអត់មានសង្កេតឃើញទេ given food or water while you were on the train? អត់មានទេប៉ុន្តែគឺឲ្យឡើងទៅដល់ពេលនៅដល់ស្រុកមោងហ្នឹងបានពួកខ្មែរក្រហមប្រធានក្រុមគេហ្នឹងចាំយកនៅស្រុកមោងរិស័យហ្នឹង the Khmer Rouge chiefs were waiting for us there in order to help us distribute it to various villages within the Mong Risai district. ជិននៅពេលនោះពេលទៅដល់មោងរិស័យតើអ៊ំត្រូវបានពួកដែលអ៊ំថាមានក្រុមគេមកចាំយកតើយកអ៊ំទៅភូមិឃុំណាដែរនៅស្រុកមោងរិស័យអ៊ំអាចអ៊ំចាំបានទេ so that they would send you to various villages. Can you recall the village that you were sent to? យកខ្ញុំទៅដាក់ Answer. ឃុំភូមិវត្តចាស់ I was put in Wat Chah village in Wat Chah cooperative. ទៅដាក់តាមផ្ទះមូលដ្ឋានចាស់ And I was put in a house of the best people. តាមសហគមន៍វត្តចាស់ បាទសូមអរគុណជននៅពេលដែលអ៊ំត្រូវបានគេយកទៅដាក់តាមមូលដ្ឋានឬក៏សហគមន៍នោះហើយតើគេបែងចែកការងារឬក៏គេឲ្យអ៊ំធ្វើអ្វីខ្លះហើយរបបអាហារវិញយ៉ាងម៉េចដែរ And what was the food ration like?
when we were there, my children were sent to the children unit, and my husband was sent to work in the rice field in a separate group. And I was living in a village. I engaged in the rice field, in transplanting, and in working on the dam. ចុះចំពោះរបបអាហារវិញតើមានការចែកឲ្យក្រុមគ្រួសារអ៊ំឬក៏ប្រជាជននៅជំនះថ្មីនោះគ្រប់គ្រាន់ទេអាចបញ្ជាក់ជូនអង្គសមាការបានទេ people who had been evacuated through, and was the food sufficient? អាហារនោះមិនបានគ្រប់គ្រាន់ទេ Answer: the food was not sufficient. បានតែមួយពេលរបស់មួយវែក We only had one meal per day, and for each meal we only have one watery porridge in a ladle. តើអ៊ំអាចបញ្ជាក់បានទេពាក់ព័ន្ធនឹងកូនរបស់អ៊ំក៏ដូចជាប្តីអ៊ំនៅពេលដែលអ៊ំត្រូវបានគេជំនះឲ្យទៅនៅស្រុកមូលស័យនោះថាតើមានហេតុការណ៍ឲ្យកើតឡើងចំពោះពួកគាត់ដែលអ៊ំអាចរៀបរាប់បានទេក៏ចំពោះកូនអ៊ំក៏ដូចជាប្តីអ៊ំ district in Battambang province. Answer: ទៅដល់ពេលនោះទៅក៏កូនខ្ញុំចូលចុងឆ្នាំ76ក៏កូន In late 1976, my children died because of the lack of food. ចុះក្រោយពេលកូនប្រុសច្បងរបស់អ៊ំស្លាប់ថាតើមានហេតុការណ៍កើតទៀតទេចំពោះក្រុមគ្រួសារអ៊ំ What happened to your other family members? មានផែនការ Answer: ប្តីខ្ញុំក៏ទៅធ្វើការឲ្យដល់ត្រឡប់មកដល់ my husband worked, ក៏ពេលត្រឡប់នោះក៏បាន and សម្រាប់ one day he returned back to the house. He rested, and then he passed away. It's because of hunger and exhaustion. ចុះក្រោយមកទៀតអ៊ំក្រោយពេលកូនច្បងអ៊ំស្លាប់ហើយប្តីរបស់អ៊ំបានស្លាប់ទៀតថាតើមានហេតុការណ៍កើតឡើងដល់កូនអ៊ំជាបន្តបន្ទាប់ទៀតទេ What happens to the other sons? ហើយក៏កូនខ្ញុំបានស្លាប់ Answer: កូនទី1ទី2 my first son died, and subsequently my second and my third sons. So within 2 nights, my 4 children died. សូមអ៊ំបញ្ជាក់បានទេថាតើការស្លាប់កូនអ៊ំទាំង4និងប្តីរបស់អ៊ំនេះគឺអ៊ំបានឃើញនៅផ្ទាល់ភ្នែកឬយ៉ាងណាបាទសូមអ៊ំបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ពីបញ្ហានេះ Your husband, did you witness it personally? ខ្ញុំឃើញនៅផ្ទាល់នឹងភ្នែក Yes, they died before my eyes. Actually, I cried, but then I were told that I should not cry, otherwise I would be killed, as I would be accused of being a traitor. តើអ៊ំអាចបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតទេថាក្រោយពេលប្តីរបស់អ៊ំក៏ដូចជាកូនទាំង4របស់អ៊ំបានស្លាប់ទៅថាតើជីវភាពក៏ដូចជាការរស់នៅទុក្ខវេទនារបស់អ៊ំបែបណាដែរបន្តមកទៀតសូមអ៊ំរៀបរាប់ living situation? ជីវភាពរបស់ខ្ញុំក៏រស់នៅតែម្នាក់ឯង I was by myself then. I lost all my hope, and it was miserable. I was on my own. ចុះស្ថានភាពជំងឺក៏ដូចជារបបអាហារនៅពេលនោះយ៉ាងម៉េចដែរអ៊ំអាចបញ្ជាក់បន្ថែមទេក្រោយពេលប្តីនិងកូនអ៊ំស្លាប់ទៅបាទ And the food ration, can you describe that situation after the death of your husband and your children? ពេលប្តីខ្ញុំស្លាប់ទៅក៏បាន Answer: អាហារបានគ្រប់គ្រាន់បន្តិច the food became
became a bit more sufficient after the death of my husband and children, as I was by myself with all the pain and suffering. តើស្ថានភាពជំងឺអ៊ំយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលនោះអ៊ំមានធ្លាក់ខ្លួនឈឺឬ What ក៏ happened to you? សុខភាពធម្មតាដែរនៅពេល Did នោះ you អ៊ំ get អាចបញ្ជាក់ sick បានទេ or was your health normal? ហើយទៅក៏ខ្ញុំបានធ្លាក់ខ្លួនឈឺ Answer. I got sick, seriously sick, I mean. Then they sent me to a hospital at Wat Chang. And at that hospital, anybody who was sent there all died. I was at that hospital for a fortnight. Then another patient who was there was given some kind of medicine, and that person died. I was then given the tablet, and they put the tablet in my mouth and wanted me to swallow it, but when they did not look, I spit it out, and I was asked whether I actually swallowed the tablet, and I told them, yes, I did. I then left the Wat Chang hospital to return through the base. តើក្រោយពេលអ៊ំចេញពីមន្ទីរពេទ្យមកវិញនោះតើការដែលអ៊ំត្រឡប់មកនៅសហគមន៍វិញតើគេបង្ខំឲ្យអ៊ំធ្វើការដដែលដូចមុនឬក៏មានភាពខុសប្លែកគ្នាយ៉ាងម៉េចដែរ in your work or was there any change? គេបង្ខំឲ្យខ្ញុំធ្វើការជាទម្ងន់ទៅទៀត I was forced to even engage in more hard work to dig canals. តើអ៊ំនៅរហូតតតែបែក17មករា79ឬក៏អ៊ំត្រូវបានគេជំនះទៅសហគមន៍ណាផ្សេងទៀតទេក្រោយពីប្តីនិងកូនអ៊ំស្លាប់ទៅ You evacuated to another cooperative after the death of your husband and children? ខ្ញុំបានវិលត្រឡប់ទៅ Answer. ស្រុកកំណើតរបស់ខ្ញុំវិញ I returned to my native village. បានវិលទៅស្រុកកំណើតរបស់ខ្ញុំវិញខ្ញុំរងទុក្ខវេទនាគ្មានពេលណាសប្បាយ Bearing with me all the pains. រឿងម្ដង Every time I recall the past, នៅតែម្នាក់ឯង it was so pitiful. រងទុក្ខវេទនាគ្មានបងប្អូនសាច់ញាតិ I no longer have any family members or relatives. ព្រោះកូននិងប្តីខ្ញុំ4នាក់បានជាម៉ាយក្រហមចំណាប់ Four children died, my husband died. They all died under the hand of the Khmer Rouge. អញ្ចឹងបានន័យថានៅពេលដែល Question. ជំនាន់ខ្មែរក្រហមត្រូវបានបែកនៅដល់ថ្ងៃ7មករាឆ្នាំ79នៅពេលដែលអ៊ំត្រឡប់មកស្រុកកំណើតវិញគឺមានតែអ៊ំម្នាក់គត់អ៊ំអាចបញ្ជាក់ជូនអង្គស្នើការពីការឈឺចាប់ក៏ដូចជាទុក្ខសោកផលវិបាកផ្ទាល់ពីរបបនឹងជូនអង្គស្នើការបានទេថាការឈឺចាប់ของអ៊ំកម្រិតណាការរស់នៅរបស់អ៊ំក្រោយពេល And how did you manage to live by yourself after the death of your husband and children? បានទេសូមអ៊ំជើញរៀបរាប់ Answer. The pain was unbearable. It's the result of the death of my husband and children. I am by myself.
was like an old woman in a Khmer folk tale, Padacha. It means I'm by myself. លោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យអ៊ំបញ្ជាក់ថាតើអ៊ំមានសំណុំពរអីដល់តុលាការអ៊ំអាចលើកបាន questions for this civil party, but I'd like her to make her request to the court, if you please. ខ្ញុំសូមឲ្យ Civil party. តុលាការរកយុត្តិធម៌ឲ្យគ្រួសារ I would like the court to find justice for my family. យុត្តិធម៌ឲ្យគ្រួសារខ្ញុំផង I want this Khmer rules court to find justice for my family. បាទអរគុណ President, thank you. តើលោកស្រីមានពេចអ្វីបន្ថែមទៀតទេថ្លែងអំពីទុកវេទនានិងភាពអន្តរាយដែលលោកស្រីបានជួបប្រទះនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ inflicted upon you under the Khmer Rouge regime. ខ្ញុំមានទុកសោកជាយ៉ាងខ្លាំង Answer. ព្រោះបាត់កូនបាត់ប្តីអស់ហើយ suffered a great deal as I lost my husband and all of my children. បាទអរគុណលោកស្រីឥឡូវនេះឲ្យផ្ដល់ការជូនទៅតំណាងថាបញ្ញាដើម្បីមានឱកាសសួរ The floor is now given to the prosecution to put questions to this civil party. បាទខ្ញុំបាទសូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចក្រម Thank you, Mr. សូមគោរពអស់លោកស្រី President. Good afternoon, Mr. អស់មានវត្តមាន President, នៅ Your ក្នុងសន្និ Honors, កាថ្ងៃនេះ and everyone in សូម the ជម្រាបសួរ round លោក courtroom. ស្រីសង្រ័ត Good afternoon, ខ្ញុំ Madam ឈ្មោះចន្ទរាស្មី My name ជា is សាបញ្ញារង Chandra ជាតិនៅ Rasmay, សាលាក្តី the នេះ Deputy ខ្ញុំ National មកពីកាលសាបញ្ញា Co-Prosecutor. ជាបន្តទៅនេះខ្ញុំសូមសួរលោកស្រីតើទៅនឹងសំណួរមួយចំនួន I ដែល have ស្រី some បានជួបក្នុងជីវិត questions ជាក់ស្ for ដែង you ក្នុងរបប regarding ខ្មែរក្រហ the ម events ក្នុង that នាម you ឲ្យតំណាក់សាប experienced ញ្ញា during កា the លសាប Khmer ញ្ញា Rouge regime. សូមលោកស្រីជួយបញ្ជាក់ជូនអង្គសកម្មការបន្ថែមទៀតថាតើ Can you ការបញ្ជូន further លោកស្រី tell the court ចេញពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយជាពិសេសពីកំពង់ regarding ស្ពឺ your transition Khmer from Badabong. one place to another, that តើ is អ្នក from ណាជាអ្នកសម្រេច Kampong Speu province បញ្ជូ to នលោកស្រីចេញពី Badabong ទីនោះ province? ទៅខេត្តបាត់ដំបង Who actually made that decision? ធានភូមិគឺនៅក្នុងភូមិខ្ញុំហ្នឹងហ្ម It ង was the village chief of my ជំនឿឲ្យ village ខ្ញុំចេញចឹងហ្មង who evacuated us. ធានភូមិនៅស្រុកខ្ញុំហ្នឹងគឺជំនឿឲ្យខ្ញុំចេញគឺមិនឲ្យខ្ញុំនៅព្រោះអីថា We ខ្ញុំនៅ were តែថាខ្មាំង not allowed to stay in my native village. If we were to stay, then we would be accused គឺ of សូមអរគុណ an តើ enemy. ការប្រាប់ Thank you. ប្រធានភូមិប្រាប់លោកស្រីឲ្យចាក់ចេញនោះ So the គឺ village ជាបទ chief បញ្ជា told you to ដាច់ខាត leave ឬ the ក៏ village. ប្រជាជនឬក៏អ្នកស្រីនឹងអាចមានការប្រកែកតវ៉ាសុំត Does វ៉ា it ថា mean មិនត្រូវ you ចាក់ចេញតើ had អាច to leave, តវ៉ាបានដែរ or ទេ could you ឬមួយក៏ជាបញ្ជាដាច់ខាត protest, ត្រូវតែចេញដំណើរដោយគ្មានការតវ៉ាបាទ or you could not do anything but to leave? គេបញ្ជាដាច់ខាតហ្មងអត់មានឲ្យតវ៉ា Answer. សំបីតែ It កូ was នខ្ញុំ an សុំក៏អត់ absolute បាន order, although we requested not to go, but we could not. គេត្រូវឲ្យចេញចឹងហ្មង We hate to leave. នៅពេលដែលគេជំនឿលោកស្រីចេញពីទីនោះ Question. តើមានប្រជាជន When you Pra- were Paman,ដែល evacuated, ចេញដំណើរពីខេត្តកំពង់ស្ពឺទៅបាត់ដំបងនៅចំនួនពេលដែលលោកស្រីចាក់ចេញ were តើ living មានប្រមាណ together ដែរ with តើលោកស្រី you អាចចង from ចាំទេ Kampong បញ្ហានេះ Speu province to Battambang province at the time? If you can recall it. ចេញពីភូមិរបស់ខ្ញុំមានចំនួន5នាក់ប៉ុន្តែនោះ Answer. ច្រើន There were តាំងពី 5 មក people ភូ from មិណា my ភូមិណា village. តែ However, there were បានជា many people, ឡានហ្នឹងប៉ុន្តែចឹងទេ and there were about 10 tribes, but I do not know from which village they ទៅ came. ពីភូមិខ្ញុំតាមគ្រួសារ But there were 5 families from my village. បាទសូមអរគុណតើលោក Thank ស្រី you. អាចចងចាំបានទេថានៅ Question. ពេលដែលធ្វើដំណើរចាក់ចេញពីខេត្តកំពង់ស្ពឺទៅខេត្តបាត់ដំបង When you were traveling from តើ Kampong
transferred to Battambang province. លោកស្រីសង្កេតឃើញមាន Can ទស្សន you វិជ្ជាអ្វីខ្លះកើតឡើងចំពោះប្រជាជន observe ដែលត្រូវបានគេចម្លៀស what ក្នុង happened ពេលដែលលោកស្រីធ្វើដំណើរនោះ en route? ជាជនចេញទៅគឺថា Answer. ជិះក្នុងកន្លែងឡាននោះគឺគ្មានឲ្យអីហូបទេ We boarded the tracks and we left, and we were not giving anything to eat while we were on the truck. សូមអរគុណនៅរាល់ពេលដែលធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវតាមរថយន្ត Question. ក្តីតាមរថភ្លើងក្តី While ពី you ខេត្តកំ were ពង់ស្ពឺ en ទៅ route, ខេត្តបាត់ដំបង either តើលោកស្រី on the មាន truck សង្កេតឃើញ or មាន on the កម្មាភិបាល train, ឬក៏ទាហានខ្មែរក្រហម did you តាម observe ដានឃ្លាំមើល any Khmer Rouge soldiers ជន or ដែលកំពុង Khmer ធ្វើ Rouge ដំណើរ cadres ដោយសារតែការជំនាញនោះដែរ monitoring ទេ those people who were being evacuated? ចាស់មានគេតាមដានបើគេមិន Answer. តាមដានអញ្ចឹងនោះមាន Yes. តិចថាមិនទៅ They Then were down, monitoring down, us because if they were not, then we would not go. មកទៅរហូតមក So they were with us during the process or during the journey. បាទសូមអរគុណនៅពេលដែលទាហានខ្មែរក្រហមឬក៏កម្មាភិបាលខ្មែរក្រហម When those តាមដានឃ្លាំមើល Khmer ប្រជាជននៅពេល soldiers ធ្វើដំ or ណើរ នោះ cadres who were monitoring the peopleពួកគេបាន while និយាយ they អ្វី were ខ្លះ traveling, ប្រាប់ទៅប្រជាជន what ឬក៏ did ប្រាប់ទៅលោកស្រី they say to you Ta or được thấy to trong trăm đâu other thì- passengers, if you can recall it? ពេលគេធ្វើដំណើរទៅ Answer. គេនិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាទៅខេត្តបាត់ដំបងនោះ While en route to Battambang province, ខ្វះទេ they said that there was plenty of food and rice តែ in ពេលខ្ញុំ Battambang. ទៅអត់អីហូប But in fact, on the contrary, when we were there was nothing for us to eat. សូមអរគុណសូមលោកស្រីជួយបញ្ជាក់បន្ថែមជូនអង្គសមាការនៅពេលនេះបន្ថែមទៀតថា Question. នៅ Can ពេល you លោកស្រីទៅ tell ដ the ល់ខេត្តបាត់ដំបង court when you arrived in មានការបែង Battambang ចែក province, រវាងប្រជាជន17មេសា was there Nâng aប្រជាជនមូល distinction ដ្ឋាន of the 17 នៅ April តំបន់ people ភូមិឃុំ and ដែល the Best លោកស្រីរស់ people នៅដែរឬទេ at the place where you stayed? គេបែងចែកដាក់ពួកខ្ញុំអ្នកជំនឿនោះគេដាក់នៅដែរខ្លួនពួក People មូល were ដ្ឋានគេនៅដែរ classified ខ្លួន into different groups because the evacuees were placed នៅដែរឡើយ at one place when the base people were put សូមអរគុណ at a តើលោកស្រី different អាចបញ្ជាក់ជូន location. បានថែមទៀតថាហេតុអ្វី Question. មានហេតុផល Thank អ្វី you. ខ្លះបានជាតម្រូវឲ្យមានការបែងចែក Can you tell រវា the ងប្រជាជន chamber if ថ្មី you know? 17មេសា If not, ជាមួយនឹង say ប្រជា so. ជនមូលដ្ឋាន Why នៅតំបន់ដែលអ្នកស្រីបានរស់នៅនោះ New people or the evacuees had to be classified differently from the base people. ដឹងហេតុអ្វីក៏បានគេដាក់ឲ្យចឹង Response. ក្នុងវា I don't know ដាក់ឲ្យតាមអាយនៅ I don't ពួក know ឯងមកថ្មីចឹងគេឲ្យនៅដែរខ្លួន why ពួក new គេចាស់នៅទី people ឃុំភូមិ were ហ្នឹងគេនៅដែរខ្លួន placed to live at a different location ហើយពួក than យើងធ្វើការអីក៏តាម base ពួកអ្នក people. មកថ្មីហ្នឹងដែរ and we were treated like the new people and were tasked អ with រគុណសូមលោកស្រី work ជួយបញ្ជាក់បន្ថែមថា accordingly. រវាងប្រជាជនថ្មី17មេសានិងប្រជាជនចាស់មូលដ្ឋាន Between the new តើការរស់នៅ people or the 17th មាន of ភាពស្មើ April គ្នា people ឬក៏ and មាន the ភាព base ខុសឆ្ងាយពី people គ្នាដូចជា were their តើទៅ living នឹងការហូបចុក conditions the same? ការស្នាក់នៅ Were they ការធ្វើការងារ treated ហើយនឹងការធ្វើដំ equally ណើរឬក៏ការដំណើរ in សេដ្ឋកិច្ច terms of នៅក្នុងភូមិឃុំដែលលោកស្រីរស់នៅនោះ food offered, freedom of movement, so on and so forth? ខុសគ្នាតាំងពីបបហូប Response. បបធ្វើការខុស Things គ្នាទាំងអស់ were completely different. We were not treated the same. Food ration was not provided equally like they did so to the ចំពោះ base ការស្លាប់ people. ប្រជាជននិងការបាត់ខ្លួនរបស់ប្រជាជនតើ Question នៅក្នុងសម័យកាលនោះ regarding the disappearance នៅក្នុង and ភូ the មិឃុំដែលលោក executions ស្រីរស់នៅ of the តើប្រជាជន people in 17 your មេសានិង village ប្រជាជនមូលដ្ឋានប្រ
ប្រជាជនប្រភេទណាដែលមានការស្លាប់ច្រើនជាងគេឬក៏មានការបាត់ខ្លួនច្រើនជាងគេបាទ disappeared or were executed the most between the base and the new people? Response. The 17 of April people were those who died, the majority of whom were the 17 of April people នៅក្នុង who ភូមិឃុំដែលលោកស្រីរស់នៅតើលោកស្រីធ្លាប់បានឮ Question. Thank you. មានដឹកនាំខ្មែរក្រហម In your និយាយ village, ពាក្យយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះប្រាប់ទៅប្រជាជនដែលកំពុងរស់នៅ if ទី you នោះជា remember, ពិសេសប្រជាជនដែលត្រូវបានគេចម្លៀសទៅ what did the ឬប្រជាជន7មេសា Khmer leader តើមានដឹកនាំខ្មែរក្រហមឬក៏កម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមបាននិយាយអ្វីខ្លះ to ទាក់ទិនទៅនឹងការរស់នៅ new ការធ្វើ people ការងារឬក៏បញ្ហាផ្សេងៗទៀត regarding នៅក្នុងទីតាំងដែលលោក their ស្រីបាន livelihood, រស់នៅទីនោះបាទ the work they had to do, and other daily life matters? Response. They just told us to work constantly and that we should not stop, and we were not allowed to look for food because they already provided us with the food we needed. សូមអរគុណលោកស្រីខ្ញុំសូមសួរសំណួរចុងក្រោយ Question. តែ Thank ពេលវេ you, លាមិន Madam អំណោយផលដល់ខ្ញុំ Sewapati. I have ចឹង my ខ្ញុំសូមសំណួ final រចុងក្រោយមុន question នឹង due បញ្ចប់ការសួរ to របស់ time ខ្ញុំបាទ constraints. សូមលោកស្រីជួយបញ្ជាក់ជូន And អង្គស please មា bear ការនៅ with ពេលនេះ me ឲ្យបាន for this ជាច្បាស់ last ប្រសិនបើលោកស្រី question. អាចចងចាំ If you ឬក៏បានដឹងឮឃើញផ្ remember ទាល់ភ្នែកនៅក្នុង or សម័យ if កាល you នោះ bore ថា witness តើ to ប្រជាជនកម្ពុជា the event ដែលលោកស្រីបាន yourself. ដឹងបានឮបានឃើញរួមទាំងសាច់ញាតិរបស់លោក Can ស្រី you ផង tell the តើរបប chamber, ខ្មែរក្រហម please, បានធ្វើទរណកម្មយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះ what អ្វីដែលលោកស្រីអាចបញ្ជាក់ជូនបានសូមអញ្ជើញមេត្តា the បញ្ជាក់ជូន Khmer បាទសូមអរគុណ Rouge done, or the regime of the Khmer Rouge done to the people of Cambodia? Response. In my area, the 17th of April people died in great number. They died of starvation or lack of food. បាទជំនាញខ្ញុំតំណាងឲ្យសាប់បញ្ញាកាលឲ្យសាប់បញ្ញានៅពេលនេះខ្ញុំសូម Co-prosecutor. ថ្លែងអំណរគុណចំពោះលោកស្រីសង្រ័តដែលបាន Thank you. ឆ្លើយបំភ្លឺសំណួ On ររបស់ខ្ញុំ behalf of the បានសួរមកនេះហើយ co-prosecutors, ខំនឹងជាចាក់ we ថា would ចំណាយ like របស់ to លោកស្រី thank បាន you, ជួយចំណែកក្នុងការ Madam ស្វែងរកយុត្តិធម៌ Sangrat, និងការពិត for នៅក្នុង all ស the ង្គមក្តី responses ដែលកំពុង you សវនកម្មនៅពេលនេះ gave សូម to ជូនពរ us លោកស្រីជួបតែដំណើរ during the ល្អ course of និង my ទទួលបានសុភមង្គលក្នុងជីវិត questioning, គ្រួសារ and ចាប់ពី we នេះ wish តទៅ you បាទ all សូមអ the រគុណលោក very ស្រី best. Thank you, សូមអរគុណលោក Mr. ប្រធានដែលបានអញ្ជើញ President. ខ្ញុំបានសូមអរគុណ and សូម your បញ្ចប់ការសួរ honors. របស់ខ្ញុំទៅប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ បាទអរគុណ The President, thank you. We now would like to hand over to counsel for Mr. Nuon Chea to put some questions to the Suwa party if they would wish to do so. ក្រុមខាងលោកនុនជាមិនមានសំណួរអីទេសូម Mr. President and your honors, counsels for Mr. Nuon Chea do not have any questions. The President, thank you. We would like to now hand over to counsels for Mr. Khieu Samphan. You may proceed. សូមអរគុណលោកប្រធាននៅក្នុងនាមលោកខៀវសំផន Thank you, Mr. យើងខ្ញុំអត់មាន President. សំណួរ On អីសម្រាប់ behalf ដើ of មបណ្ដឹង Mr. រដ្ឋពេល Khieu នេះលោកនេះទេ Samphan, សូមអរគុណ we do not have any questions for the Suwa party. អរគុណ Thank លោក you. ស្រី The President, thank you very much, Madam Sangrat. កម្មនិងសេចក្តី Your ថ្លែងអំពីទុក្ខសោកវេទនា testimony and the hearing on រហូតដល់ពេលនេះ the បានចប់ហើយ statement of your វត្តមាន suffering របស់លោកស្រីនៅ come បន្តក to នេះលែង an មានភាព end ចាំបាច់ទៀតហើយ now. You are កម្មរបស់លោកស្រី excused. និងសេចថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខ Your សោកវេទនា testimony, along with របស់លោកស្រី your នឹងអាចរួម statement ជា of ធាន suffering, ក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះ will help លោកស្រីអាចវិល ascertain ត្រឡ the ប់ truth. ទៅវិញបានហើយសូមលោកស្រី You may មានសុខ now ភាពល្អហើយជួបតែ leave តាម the ល្អ courtroom, and we wish you all the ម best. ន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរដ្ឋរួចជាមួយនឹងមន្ត្រី Court officer is now directed to assist her លោកស្រីសង្ក្រាត់វិលត្រ in ឡប់ទៅកាន់ collaboration with the rescue unit to make sure that she is ឬក៏ទីលំនៅ safe ឋានរបស់គាត់ and sound returned home.
President, court officer is now directed to bring in TCCP 177, says the President. Good morning, Mr. Suwapati. Can you tell your name to the chamber, please? Response. I am Yu Pal, Mr. President. President. Thank you, Mr. Yu Pal. How old are you? Response. I am 58 years old. Question. Thank you. Where were you born? Response. I was born in Kok Nyo village, Preislak commune, Triang district of Takao province. Question. Where do you live? Response. I now live in Kok Mo village, Ronium commune, the same district of Takao. Question. What are your parents' names? Response. My father is Suom, deceased. My mother Kun Son, alive. Question. What's your wife's name and how many children do you have? Response. My wife is In Supiep. We have 8 children. Question. Thank you. Mr. Yu Pal, as a civil party, you will be offered the opportunity to make your statement of suffering, the harms that you have suffered psychologically and physically, which could have been resulted from the crimes committed during the democratic Cambodia, and the crime result of which make you file an application to join as a civil party.
before this chamber today. Crimes committed between 1975 and 1979. You will be offered such opportunity to do so after your counsel have put all the necessary questions. Without further ado, we would like to now hand over to counsels for the civil parties to continue or to proceed putting the questions right away. Counsel Thank you, Mr. President, and good afternoon to you, Mr. President, and your honors, and good afternoon to my learned colleagues in this courtroom. And good afternoon to you, Mr. Civil Party. I am Civil from the Cambodian Defender Project. I am representing Mr. a victim who has suffered harms as the result of the crimes committed during the Khmer Rouge regime. My client today, Mr. Yus Pal, has been admitted as a civil party in case file 002 and a witness who has suffered directly from the crimes committed during the regime, including the forced evacuation and marriages. He has filed a complaint, and on the 7th of April 2009 he filed his document. Document D22/207. He was interviewed by the co-investigators of the co-investigating judges on the 12th of December 2009. Document D296/2. On the 29th April 2009, he also offered additional information that can be found under document D22/207A. These documents, these three documents have already been copied and handed over to Mr. Yus Pal, who has confirmed that he reviewed them all. Good afternoon to you again, Mr. Yus Pal. Today is the most important day for you and for everyone. And as the civil party, you are now here before the chamber representing all the victims of the democratic regime. Now you are offered this opportunity to make your statement of suffering. But before that, may I ask you a question? I have already read out the three documents before the chamber. Have you received them? Response. Yes, I have. Madam Counsel. Question. Have you read all these three documents and whether the accounts of the documents relevant to your information provided? Response. Yes, I have read all these documents and the accounts are still relevant. Counsel, thank you. I would like to ask you a few questions, and please respond to them. My first question to you is, can you briefly describe the forced evacuation that was carried out on the 17th of April 1975? Please. Response. ខ្ញុំធ្វើជាប៉ូលីសនៅសម័យលន់នល់ in Lonol regime ថ្ងៃទី 17 មេសា on the 17th of April 1975 at about 8 a.m. ខ្ញុំបានស្ថិតនៅ I was រោងមហោស្រពចតុមុខ at the Chatumuk មេបញ្ជាការខ្ញុំ my បានជិះម៉ូតូ commander រត់ចេញទៅបាត់ escaping ហើ on យ his ខ្ញុំក៏រត់តាម motorbike ក្រោយ and I was
following him. ពេលខ្ញុំចាកចេញ When I left ពីបន្ទាយ my barrack, ហើយបានជួបខ្មែរក្រហមម្នាក់ I was met by a Khmer បានប្រាប់ខ្ញុំ soldier ឲ្យ who ដោះស្បែក told ជើង me ទៅ to ហ៊ាននិងមួក remove my military boots ប៉ូលីសចេញ and beret, ហើយខ្ញុំបានដើរជើងទៅទេ and I was walking មកដល់ពេទ្យចិន barefoot until I reached មកដល់ទីនេះ Pet Chen. ពួកខ្មែរក្រហមដែលស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ជាជនស៊ីវិល Where I was met by a មាន group កំភ្លើង of វែងនិងកំភ្លើងខ្លី Khmer soldiers who were គេឲ្យ wearing ខ្ញុំនឹងតម្រង់ civilian ជួរហើយ clothes គេឆែកឆេរ and armed រកកំ with ភ្លើង shotguns, and I was បន្ searched. ទាប់ពីការឆែកឆេរ They were More. trying to look for weapons that I Okay, could be ban bằng carrying. ឲ្យ Later ខ្ញុំ on, បន្ត I ដំណើរ was forced to ចេញពីពេទ្យចិន move on from Pet ទៅ Chen ស្ពានជ្រោយចង្វា to Chroy Chongwa Bridge. ហើយខ្ញុំក៏កិច្ចចូលទៅវត្តចិនដំដែក Then I escaped and ran ជាកន្លែងដែល into ខ្ញុំស្នាក់នៅ Chen ដើម្បីយកអីវ៉ាន់ Domdag Pagoda, where I could grab some ខ្មែរក្រហមបាន belongings. ប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំ Chen ត្រូវ Domdag ចាក was ចេ the ញ place where I had been 3 ថ្ងៃ staying. The Khmer ដើម្បី Rouge រៀបចំ asked ទីក្រុង me to leave Phnom Penh for 3 days because they ដោយ needed មិន the city បាច់យករបស់ to របស់អ្វី reorganize ច្រើន it, ទេ and they asked meយក not បន្ to តិច bring បន្តួច a បាន lot ហើយ of belongings. I ខ្ញុំ was បានធ្វើ asked ដំ to ណើរ carry only some តាមបញ្ជារបស់ពួក manageable គេ belongings that I could carry ពោះ with ទៅកំពង់ me, ចម្លងព្រៃក្តា and ម I was asked to head to ខ្ញុំបានជិះសា the ឡាង Prek Dam Long Tuk. ferry crossing. I took the ហើយដើរ ferry បន្តទៅដល់ and មន្ទីរស្រុកផ្អាវ we ក្បែរ went ផ្សារ to ផ្អាវ Phao district office, នៅ which ពេល is near ធ្វើដំ Phao ណើរ market. សុខភាពខ្ញុំ During the course of my ទ្រុឌ journey, ទ្រោម my health became ដោយមានជំងឺគ្រុន deteriorating ក្តៅយ៉ាងខ្លាំង because I had some fever ដោយពុំមានថ្នាំលេបទេ without proper medicine that didn't do any good to me. គឺបេះស្លឹក I had to ក្តៅ pick some bitter តាមដង leaves ផ្លូវ along the road យកមកបុក to ផឹក pound them and cook ហើយនៅតាម and ផ្លូវ drink ខ្ញុំបានឃើញ as form of medicine. សាកសពទៅហ៊ាន And I ប៉ូលីស saw corpses និងមនុស្សជា of ច្រើន the police មាន and ចាស់ក្មេង soldiers, including civilians. ទៀត Some របួស were the bodies ក្នុងពេល of នោះ the young people and ដែលខ្ញុំបាន elderly people. បា Some នឃើញ people ឡាន got ចិនធំ injured, ធំ3គ្រឿង and I saw 3ដែលបើកបរ Chinese ដោយ trucks ពួកទាហានខ្មែរក្រហម driven by the That- Khmer that- soldiers, មនុស្សចេញពីពេកក្តាម carrying ក្រៅខាងកើត passengers or villagers ពោះ from តម្រង់ទៅស្រុក Prek អាវ Dam ferry crossing from the នៅ east ពាក់កណ្ដាលផ្លូវ side to Phao. Phao district. អ្នកបើកបរ At នោះ the ទា curve, ហានខ្មែរក្រហមនោះបាន at ធ្វើឲ្យ one ឡាននឹងកន្លាប់ point, the Khmer Rouge ហើយស្លាប់ driver នឹងរបួសមនុស្ស overturned Gerard. the អ្នកនៅ were ទីកន្លែង was careless, and the truck overturned. Several passengers No, they died. នៅផ្សារផ្អាវ At វត្តផ្អាវ Phao, ខ្មែរក្រហមបាន Market. ជ្រើសរើសទាហានលន់ណុល Khmer Rouge ហើយពួកខ្មែរក្រហមប្រាប់ថាពួកគេត្រូវបានទៅរៀនសូត្រ selected ដោយ some មានភ្ជាប់វិ Lono ទ្យុម្នាក់មួយទៅ soldiers ផងដើម្បីស្ដាប់ for ព័ត៌មាន education ខ្ញុំបាន sessions, ស្នាក់នៅ and they were 2 ឬ 3 យប់ also នៅក្នុងវត្តក្បែរផ្សារ seen ផ្អាវ carrying a radio. ជាកន្លែងដែលគ្រប់គ្នាត្រូវរាយការណ៍ពីបរិវត្ត And ប្រវត្តិ at រូបផ្ទាល់ខ្លួន our location, we had to report ពួក to ខ្មែរក្រហម the បានសួរ soldiers, Nhóm the pi Khmer một Rouge lọ bò. soldiers, about our biography Nhóm and ban thì dây có họ thá. occupations. I was Nhóm also chia asked nhạc nghĩa. what I did, and Rất I là cả. told him that I was Bọn an top thì agent, bên lúc mốt. a civil servant. The president, Lúc- Mr. lúc khó của mà có ma Suwapati, phá, đi chân could lục you khó. please hold on, counsel Không for chênh, đào- Mr. lục, Nunchi, bây giờ you vì- are on your feet, you may proceed. ការពីក្តីលោកនួនជា Thank you, Mr. President. We
we are both observing that the civil party is reading from a document while answering questions. I don't think that is what should be happening today. តុលាការដូច្នេះនេះមិនមែនជាគំនិតល្អទេសម្រាប់ការឆ្លើយដល់សកម្មកម្មនៅក្នុងថ្ងៃនេះបើសិនជាគាត់ធ្វើដូច្នេះ The President Council Binye, you may now proceed. Thank you, Mr. President. As far as I know, the civil parties did not get any restrictions on using statements that were prepared together before the hearing, and we didn't have any restrictions on whether civil parties were allowed to read statements. As far as I know, also in case 001, during the impact hearing, civil parties were actually reading statements as well, so that I do not see any grounds for this objection. We don't have a problem if statements are being read, but then everybody should know that right now statements are being read rather than questions being answered. ឲ្យបានដឹងថានៅពេលនេះដើមដឹងដល់ពេលនេះគាត់កំពុងតែអានមិនមែនថាគាត់ឆ្លើយនឹងសំណួរដែលបានសួរនោះទេគ្រាន់តែខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យដឹងតែប៉ុណ្ណោះ Mr. President, may I just add one clarification? លោកប្រធានខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បំភ្លឺមួយចំណុច There will be questions following the statement. The statement is just on the facts that Mr. Yopal wants to present. គឺថាសេចក្តីថ្លែងការណ៍នេះគាត់តែគាត់ចង់បង្ហាញជាមុនក្រោយមកទើបមានសំណួរឲ្យគាត់ឆ្លើយ The President, may we know what kind of document Mr. Yopal is reading? Council, you can also explain to us. It is a statement that Mr. Yopal wrote together with the civil party lawyers in preparation of his testimony so that he would not forget important issues in his statement today. The President, Mr. Yopal, you may continue now. បាទសូមអរគុណ Response. នៅពេលដែលខ្ញុំ Thank you. នៅវត្តអាវហ្នឹងស្រុកអាវហ្នឹងខ្ញុំបានកុហកវត្តរូបខ្ញុំ I didn't tell the truth about my identity. I told them that I was a reserved agent candidate in the government, and I told them that I was a private, and I was then sent to Dao village of Kampong Cham. At that place, I saw the Lonol soldiers who did not hide their identity. Those from the rank of major, lieutenant, and captain were taken away one after another. That's all. Council. Thank you. តើខាងទាហានលន់នល់មានសុំទោសចាទាហានខាងទាហានខ្មែរក្រហមមានបានសួរប្រវត្តិរូបពូដែរឬអត់ Did the Khmer soldiers ask you for your biography? បានលោកស្រី Response. ទាហានខ្មែរក្រហមបានឲ្យខ្ញុំធ្វើប្រវត្តិរូបដូចគ្នា Yes, the Khmer soldiers made me write my own biography. But having noted that a lot of former police and soldiers disappeared and executed, I had to conceal my identity and provided them with a fake one. លោកយល់បែបណាបានលោកលាក់ប្រវត្តិរូបរបស់លោកមិនព្រមឆ្លើយការពិតហ្នឹងមូលហេតុអីដែរ What made you conceal your identity? Response. បានលោកស្រីបានជាខ្ញុំលាក់ប្រវត្តិរូបនោះ The reason I ព្រោះខ្ញុំឃើញ concealed my identity ការរបស់ខ្មែរក្រហម because I noted at that time គឺច
ចាប់អ្នកដែលមានធ្វើជាទាហានធ្វើទៅប៉ូលីសហ្នឹង trying to arrest the former police and soldiers and took them away. And some of them were confined to live in the that market area. If we could hide our identity, then we would allow to go out. ពេលនោះអ្នកដែលឆ្លើយថាគាត់ធ្វើជាសាក់1សាក់2ឬក៏សាក់3ហ្នឹងគេយកទៅដាក់មកកន្លែងចឹងមែនទេនោះ biography and that people who said they were of some military rank would then placed elsewhere. Is that correct? បាទលោកស្រី Response. ខ្ញុំឃើញពិតនឹងភ្នែកខ្ញុំ bore ឃើញដែលគេធ្វើវត្តរូប to the process of biography. I noted that some people told them the truth. They said they were major, lieutenant, captain, and major. And these people, after providing all the truthful information, were taken away by លោកមានដឹងទេថាអ្នកដែលឆ្លើយសារភាពដោយមិនលាក់លៀមហ្នឹងដែលថាគេយកម៉ូតូជិះបញ្ជូនគាត់ចេញទៅដឹងគេយកគាត់ទៅណាទេលោកមិនដឹងទេ regarding their biography when they were taken by motorbikes. Do you know where they could have been taken to? បាននៅពេលទៅបែកភ្នំពេញមកថ្មីហ្នឹងយើងចេញមកដល់ភូមិហ្នឹងគ្មាននរណាម្នាក់ដឹងទេ Nobody knew about that. កិច្ចការនយោបាយរបស់គេនឹងគេថាម៉េចគេថាអ្នកមានបណ្ដាសាក់គឺគេខត់ខ្លួនហើយគេចាប់យកទៅរៀនសូត្រគេប្រាប់ថាបើបងប្អូនជាកសិករអ្នកធាក់ស្លូកុំថាខ្លួនជាសាក់1សាក់2សាក់3អត់បានទេមិនចេះបច្ចេកទេសទាហានកុំធ្វើ yourself as a rank military officer. So those people then they told them the truth. ចាសូមអរគុណចាអំបញ្ញមិញលោកពូបានរៀបរាប់ពីព្រឹត្តិការណ៍ដែលលោកពូបានធ្វើដំណើរក្នុងដំណាក់កាលដែលគេបង្ខំជំនះលោកពូចេញចាហើយលោកពូបានរៀបរាប់ជូនអង្គសាវនាការថាលោកពូបានឃើញសាកសពស្លាប់ជាច្រើននៅតាមដងផ្លូវខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរលោកពូថាតើសាកសពដែលស្លាប់ជាច្រើននៅតាមដងផ្លូវនោះភាគច្រើនជាប្រជាជនធម្មតាឬក៏ជាប៉ូលីសទាហានឬក៏ជាកុមារស្ត្រីឆ្លងទន្លេឬក៏ចាស់ជរាលោកពូសូមលោកពូបញ្ជាក់ជូនអង្គសាវនាការជាពីបញ្ហានេះបាទ answer ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកស្រីនិងអង្គសាវនាការសូមជ្រាបពេលខ្ញុំមកដល់វត្តចិនដំដែកជាកន្លែងស្នាក់នៅនោះទៅកុំឡាន JMC the driver of the GMC ទាហានខ្មែរក្រហមបានបាញ់សម្លាប់នៅលើឡាននឹងតែម្ដង was shot dead by the ពេលចេញពីវត្តចិនដំដែកនឹងចេញមកដល់ហួសស្ពានយោយវ៉ាហ្នឹងមានទាហានស្លៀកខ្មៅបែបខ្មៅហ្នឹងមិនដឹងសញ្ញាអីបានស្លាប់រនេលពេញថ្នល់ពីនោះរហូតខ្ញុំធ្វើដំណើរមកដល់ផ្សារព្រែកភ្នៅ along the road and once I reached the market ផ្សារព្រែកភ្នៅវិញតាមផ្លូវថ្នល់ហ្នឹងមានទាហាននៅពួរមកបន្ទប់ហ្នឹងពួរលើគ្នា market I saw a crowd of dead bodies of soldiers and later on further on after I left a break នឹងមនុស្សជនស៊ីវិលហ្នឹងស្លាប់ I saw the dead bodies of soldiers and civilians near barbed wire along the road. And of course there were plenty of people who were sick, young and old before I reached breakdown. សូមអរគុណចាខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូបន្តទៀតតើពូមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរពេលដែលខ្មែរក្រហមសួរប្រវត្តិរូបពូហ្នឹង What's your feeling when you were asked by the Khmer Rouge for your biography? បាទ Answer ពេលពពួកខ្មែរក្រហមសួរពីប្រវត្តិរូបខ្ញុំហ្នឹង When the Khmer Rouge asked me ខ្ញុំនឹកឃើញសាកសពស្លាប់តាមផ្លូវ
thought of those dead bodies along the road and I became terrified. My hands were trembling and I thought that I would die soon. So I kept walking with the terrifying thought. ចាសូមអរគុណចឹងពូខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូថាកន្លែងដែលសួរវត្តរូបហ្នឹងមានប្រជាជនច្រើនចូលរួមក្នុងការសួរវត្តរូបហ្នឹងឯងពូឬក៏មានតែបន្តិចបន្តួច for their biographies or there were only a handful of you បាទលោកស្រីសូមជម្រាបជូនគេបានជ្រើសរើសនៅវត្តជើងព្រៃនោះណាធ្វើអីធ្វើហ្នឹងហើយបានគេព្រៃប្រគួតដែរទាហានគេនឹងជូនមកក្នុងហ្នឹងទាំងគ្រួសារតែម្ដងគ្រួសារទាហានហ្នឹងមក The families of soldiers were sent in large amount ចាសូមអរគុណចាខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូបន្តទៀតថាតើសុខភាពនិងរូបកាយរបស់ពូមានសភាពបែបណាដែរក្នុងពេលកំពុងធ្វើដំណើរហ្នឹង status during your evacuation process បាទស្រីក្នុងពេលដែលធ្វើដំណើរហ្នឹងបញ្ហាសុខភាពរបស់ខ្ញុំស្គម during the journey លេខស្លាំង I was pale and emaciated I had fever ឃ្លានផង high temperature ហើយពេលគ្រុនក្តៅនោះ I was hungry ខ្ញុំដើររាប់បេះស្លឹកស្តៅ When I had high temperature I tried to pick stout leaves along the road I ground it and I swallowed it that is after I ground it and mix it with water without having it filtered ហើយក៏ពេលនេះហើយក៏ធ្វើដំណើរទៅមុខទៀត Then I just kept rolling along with other people សូមអរគុណខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូបន្តទៀតដែរពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាសុខភាពចាសុខភាពលោកពូក្នុងអំឡុងរបបខ្មែរក្រហមតើសុខភាពលោកពូមានសភាពបែបណាដែរ throughout the Khmer Rouge regime បាទបញ្ហាសុខភាពរបស់ខ្ញុំហ្នឹងវាលេងវាចុះខ្សោយស្គម I became emaciated and my health gradually deteriorated Yes, I did not have sufficient food to eat The situation was miserable I was by myself without any support បាទមានប៉ុណ្ណឹង ចាសូមអរគុណចាខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូបន្តទៀតដែរថាអំពើទាំងអស់ហ្នឹងវាបានជះឥទ្ធិពលមកលើសុខភាពរបស់ពូនាពេលបច្ចុប្បន្នដែរទេ Did those acts have any impact on your current health status បាទលោកស្រី Answer អំពើទាំងអស់ហ្នឹងវាជះឥទ្ធិពលមើលលើខ្ញុំសពថ្ងៃហ្នឹងវា Those acts do have an impact on my current health status Every time I recall the event I become so trembling ធ្វើខ្ញុំហ្នឹងវាគិតអ្វីពុំយល់ and I cannot think of anything else ចាសូមអរគុណចាសូមពូពិពណ៌នាអំពីស្ថានភាពផ្លូវចិត្តរបស់ពូក្នុងអំឡុងរបបខ្មែរក្រហមតើពូមានសភាពណា psychological status during the Khmer Rouge regime បញ្ហា Answer អំពីផ្លូវចិត្តរបស់ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកស្រីថាខ្ញុំនៅតែពិបាកក្នុងចិត្តព្រួយបារម្ភ Regarding my psychological status ការបន្សល់ពីអំពើដែលខ្ញុំរស់ដោយវេទនាហ្នឹង I was សពថ្ងៃនេះ very
concern, and even at the moment, whenever I think of the events that happened, my body become a tremble. I feel heavy in my chest. It means that my anger was extreme, but I could not do anything, and I'd like the law to decide on that. សូមអរគុណចាក្នុងអំឡុងរបប3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃនឹងតើលោកពូមានបាត់បង់ញាតិសន្តាននិងមនុស្សដែលជាទីស្រឡាញ់របស់ពូទេក្នុងរបបខ្មែរក្រហមបាត់បង់អ្នកណាខ្លះពូសូមពូជំរាបអង្គសាមនការឲ្យបានជ្រាបពីការបាត់បង់ចា បាទការបាត់បង់ក្នុងរយៈពេល3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃ during the 3 year 8 month and 20 day period លោកមេធាវីទាំងអស់ជ្រាបខ្ញុំបាត់បង់ឪពុកជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំ occurred to me is the ត្រូវ loss ពេទ្យខ្មែរក្រហមហ្នឹង my beloved father បូមទឹកពាំងចាក់សម្លាប់តែម្ដង the Khmerus injected him with a plain water from a big jar. My aunt, my uncles, and other relatives all died. And my fiancé was no longer with me. ខ្ញុំចង់ជម្រាបពូបន្តទៀតថាអំពើទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើឲ្យពូមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរ What do you feel about all those acts? សូមជម្រាបជូន Answer អង្គជំនុំជម្រះហើយសូមជម្រាបជូនលោកមេធាវីអំពើទាំងអស់នេះ Those acts committed by the Khmerus made me suffer extremely. Nothing can compare to the suffering as a result of those acts. The only thing that I can do is just to carry on with the suffering that I received. I missed all my family members and relatives, my aunts, my uncles, my father. If they are alive, I could not imagine the extreme happiness that I would have. And this not only happened to me, but it's a pity that all Cambodian people suffer the same fate under the Khmerus regime. សូមអរគុណពូតើការឈឺចាប់របស់ពូដែលថាมันអាចបំភ្លេចបានការឈឺចាប់ណាដែលថាធ្វើឲ្យពូมันអាចបំភ្លេចបានក្នុងមួយជីវិតរបស់ពូ That is unbearable. Can you describe some of them? បាទលោកស្រីការឈឺចាប់របស់ខ្ញុំដែលបំភ្លេចមិនបានសោះ Answer គឺអាណិតឪពុក the unbearable pain that is the most unbearable pain that I have had with me is the loss of my father. He was injected with plain water. He got seizure and died on the bed. And I lost my fiancé. សូមអរគុណលោកពូតើលោកពូមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរពេលដែលរំលឹកព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតឡើងក្នុងអំឡុង3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃដែលបានកន្លងហួសទៅនឹង Answer 3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃហ្នឹងបានកន្លងហួសទៅហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍សោកស្ដាយមែនទែន The regime had passed, but it is a regret that such a regime
existed, it destroyed everyone. Cambodia would have prospered much without that regime in its path. មុនរបបលន់នល់លោកពូធ្វើជាប៉ូលីស Before ខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរថាតើបច្ចុប្បន្នលោកពូអាចប្រកបមុខរបរចាស់ដែលជាប៉ូលីសបានទេសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹង Can you still work as a policeman currently? I mean. បាទសូមជម្រាបជូនថា Answer. មកដល់ពេលដែលរបបខ្មែរក្រហមបរាជ័យហើយហ្នឹង After the defeat ខ្ញុំមាន of កម្ the លាំងខ្សោយ Khmer Rouge ស្គម regime, ស្គាំង I did not have any physical strength. I was មាន emaciated. ប្រាក់គ្មានការអី I could barely support myself. I could barely afford myself with clothing. ចឹងក៏ខ្ញុំទៅ did not have ប្រកប anything. មុខរបរមួយធ្វើជាគ្រូបង្រៀនទៅ So I could not afford to be a policeman, and I resorted to become a teacher. ចាសូមអរគុណចាចុះចំពោះស្ថានភាពសេដ្ឋកិច្ចរបស់លោកពូបច្ចុប្បន្នមិនដែរ Question: What is your current financial status or economical status? បាទសូមជម្រាបជូនដោយសុខភាពខ្ញុំមិនសូវល្អ Answer: ខ្ញុំមាន Due ការ to ចាំនៅច្រើនកន្លែងក្នុងដង poor ខ្លួន health, and that I still have physical pain. ខ្វះខាតក្រីក្រមែនទែនមក I am extremely poor. សោយសពបែបយ៉ាងមិនដឹងឲ្យគំនិតបញ្ញានឹងមិនដឹង lack ចេះ almost everything. រកស៊ីអ្វីទៅមុខទេ And I could not actually know what I can do for my living. I could not think of anything at all. ចាសូមអរគុណខ្ញុំចង់ជម្រាបសួរពូបន្តទៀតថាហេតុអីបានជាវាមានសារៈសំខាន់ចំពោះលោកពូក្នុងការឡើងធ្វើសក្ខីកម្មបញ្ជាក់ពីការឈឺចាប់ជូនតុលាការថ្ងៃនេះ Before this court and to make your statement of suffering. បាទថ្ងៃនេះ Answer: ខ្ញុំអរគុណណាស់ខ្ញុំបានធ្វើជាសក្ខីកម្ម I am grateful that I am given the opportunity to testify ពំទុក before ព្រួយ this ពេញ court. ដើមទ្រូងពេញខ្លួន I bore the suffering and the burden of pain with me for more than 30 ខ្ញុំមិន years. ដឹងនិយាយការពិតនឹងយកស្ដែងកន្លែងណា And I do not know where I can reveal the truth នៅ and មុ the ខតុលា suffering. ការ And this is the only chance for me ឲ្យ to តុ do លា so. ការនឹងជួយរកយុត្តិធម៌ឲ្យខ្ញុំ And I request the ខ្ញុំ court ក៏បានរីករាយ to find me justice and closer to my ចា pains. សូមអរគុណចាខ្ញុំចង់សួរលោកពូជាចុងក្រោយតើលោកពូ My last question មាន to ការស្នើ you: សុំប្រភេទសំណងអ្វីខ្លះដល់តុលាការដើម្បីជួស any ជុល form of នៅការឈឺចាប់ reparation from the court និងការបាត់បង់ for the suffering and the ក្នុងអំឡុង loss 3ឆ្នាំ8ខែ that is 20 your ថ្ងៃហ្នឹង suffering and your loss under the 3-year, 8-month, and 20-day regime. បាទខ្ញុំជំរាបជូន Answer: ខ្ញុំជាជនក្រីក្រទៅហើយបាត់បង់អស់គ្មានសល់អី I am already a តិច poor តាំងពីរបស់ person. ក្រកំតិចទាំង I មា lost នមាន everything ឪពុ and កម្ដាយ I do not អ្វី have ៗ anything ទៀត with me. ប៉ុន្តែ I ខ្ញុំមាន lost សំណូម all ពរ my parents. សុំស្ដោប And my request to the court ដើម្បី is បន្ត for អធិភាព the construction of a stupa ជនរួមជាតិពុក to ម្ដាយ restore ញាតិ the ខ្ញុំ skeleton remains of my relatives, my parents, and other Cambodian people who died. And secondly, ខ្ញុំសូមបណ្ណាល័យ I ដែល request មានឯកសារ a library to be built សម្រាប់ដាក់ទុកឲ្យក្មេងៗនិងបងប្អូនជំនាន់ក្រោយយកទៅសិក្សាឲ្យយល់អំពីរបបខ្មែរក្រហម documents for the younger generation to study and understand about the Khmer Rouge ខ្ញុំបានសុំ regime. And បាន thirdly, ជាបាលជំងឺដោយមិនយកកម្រៃ I request a free medical treatment card. ចាសូមអរគុណជាចុងក្រោយ
តើលោកពូមាន Thank you. សំណួរអ្វីដែលចង់សួរទៅជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺជនជាប់ចោតនួនជានិងជនជាប់ចោតខៀវសំផន Civil Party, I have 6 questions to be put to the accused. My apology if I have to read it as I cannot recall them all. My first question is the following. Why did they kill so many people in Cambodia? Second, why were we forced to work like animals without any resting time, regardless of our age, young or old, and with not enough food? And my third question, why people were forbidden to eat what they planted, and if they were to eat, they would be educated and later on killed. And question number 4, Cambodia was a country with abundant resources. Where were those resources sent to? The fifth question, why were personal belongings abolished, and why were those belongings confiscated and put for communal use? The sixth question is, the Khmer's leaders, they were of higher education. Why they did not build school and instead kill the educated people? ចាសំណួររបស់លោកពូទាំង6ហ្នឹងតើលោកពូសំដៅសួរទៅជនជាប់ចោតមួយណានួនជាឬក៏ខៀវសំផនសូមលោកពូបញ្ជាក់ជូនអង្គសាមឱកាសខ្ញុំចង់សួរលោកទាំងពីរព្រោះលោកទាំងពីរ I'd like to put them to both of them because they are of a educated individual. ចាសូមអរគុណលោកធានខ្ញុំអស់សំណួរហើយចាសូមអរគុណលោកពូលោកពូយុទ្ធផលដែលលោកពូបានសហការជាមួយខ្ញុំឆ្លើយនឹងសំណួររបស់ខ្ញុំយ៉ាងក្បោះក្បាយចាសូមអរគុណ questions in details. បាទអរជំរះសូមជូននៅសំណួរទាំង6ដែលសួរដោយដើមដំណើរទៅ like now to direct the 6 questions from the civil party to the two accused. Firstly, to Khieu Sampon. You may proceed. Good afternoon, Mr. President. Your Honors. And good afternoon, everyone in the courtroom. And good afternoon, Mr. Civil Party. ជាដំបូងបងអស់ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកថា First of all, I would like to inform you គឺមិនមែនជាខ្ញុំទេ that I am not the Khmerus. ហើយខ្ញុំក៏មិនអាចទទួលខុសត្រូវ And I អំពើ cannot bear responsibility នោះដែរ for those ខ្ញុំ accusations. យកឧទាហរណ៍ដូចជាលោកហ៊ុនសែនជាដើម Let me give you an example. In the Look, case Hun of Sen. Mr. Hun Sen, លោកក៏
តើលោកទទួលខុសត្រូវនឹងអំពើរបស់ខ្មែរក្រហមទេ Will he be responsible for the actions committed by the Khmer ហើយ Rouge? ខ្ញុំវិញខ្ញុំក៏រឹតតែ And in my case, មិនដូចលោកហ៊ុនសែនទៅទៀត it's even ខ្ញុំអត់ដឹងអី further ទាំងអស់ remote from អ្ Hun វី Sen's ដែលកើត instance. មានឡើងក្នុងចន្លោះ I did not ឆ្នាំ know anything at all of what 1975 happened ទៅ between ដល់ឆ្នាំ 1975 to 1979 1979. និយាយយ៉ាងនេះហើយខ្ញុំក៏សូមរួមមនោសញ្ចេតនា Regardless, ខ្លោចផ្សារ I wish to express ជាមួយលោក my ដែលលោកបាន sympathy to you ជួបប្រទះនឹងការលំបាក through your វេទនា suffering and your បាត់បង់ experience ឪពុកម្ដាយ and your បា loss ត់ប of ង់បងប្អូន your parents បាត់បង់ relatives អ្នកជាទីស្រឡាញ់របស់ and លោ your ក beloved ones. ខ្ញុំយ៉ាងទៀតខ្ញុំក៏សូមឆ្លើយនឹងសំណួរមួយចំនួនទៀតរបស់លោក And I will respond to some of your questions. អំពីដែលថាហេតុអ្វីបានជាមានការកាប់សម្លាប់ The question Look, is yung why mga siya ba- there were killings. ខ្ញុំជំរាបលោកមិនបានទេ And as I Điều này, said, I ព្រោះខ្ញុំអ cannot ត់ដឹងអីទាំង answer អស់ that question since I do not have any knowledge about it. ខ្ញុំមកមានការតាក់ទិននឹងជាមួយខ្មែរក្រហមដូចខ្ញុំបានជម្រាបពីព្រឹកមិញអញ្ចឹងហើយ involved in the Khmer Rouge movement, as I stated this morning, ផ្សារភ្ជាប់កម្លាំងទាំងអស់ដែលត was ស៊ូ to reconcile all the resistant នៅពេល forces ក្រោយរដ្ឋប្រហារ after the coup d'etat, ដែលនាំឲ្យមានសង្គ្រាមវៀតណាមរីករាលដាល which ដល់ led កម្ to ពុជា the spread of ហើយ the យើងត្រូវតែ Vietnamese តស៊ូ war រួមគ្នាត inside ស៊ូ our territory, and ដើម្បី that we ឲ្យកម្ had ពុជា to យើងរស់ reconcile កុំ our ឲ្យរ forces លាយ in បា order ត់ to បង់ចេញពី survive ផែនទីកម្ and ស not កលលោក to be removed from the world ចេត map. នាខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹង That was my only ប៉ុន្តែ intention. ថាឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើជាអ្នកដឹកនាំអ But ត់ទេ that I was a leader, អា no, នឹង I ខ្ញុំ was សូម not. ជម្រាបលោកយ៉ាងនេះ And I'd like to make it clear on that. ដូច្នេះរឿងកាប់សម្លាប់អីនេះខ្ញុំ So ក៏មិនយល់ on ដែរ the issue of ខ្ញុំក៏មិន killings, ចង់ឲ្យមាន I also do Ka- not understand it. រឿងរ៉ាវ And of course, I did not want it to ដ៏ happen. មហន្តរាយយ៉ាងនេះដែរ That kind of disastrous ហើយ act. ខ្ញុំក៏គ្មានសិទ្ធិអំណាចអីទៅទប់ទល់ And I មិន did ឲ្យ not កើត have មានក៏បាន the ដែរ power ព្រោះ to ខ្ញុំគ្មាន prevent សិទ្ធិ it. អំណាចអីទាំងអស់ I did not have any នេះ power at សូម all. ឆ្លើយនឹងសំណួរទី1 This is to respond toសំណួរ your ទី first 2 question. ហេតុអ្វី As for បានជា your មិន second ឲ្យ question, ប្រជាជនយើងហូបគ្រប់គ្ why រាន់ people were not fed sufficiently, រឿងហ្នឹងខ្ញុំសូមជម្រាបលោកដូចត allow ទៅ me to respond ខ្ញុំ as និយាយដោយខ្លី follows, ទេ and ហើយ I ដើម្បី will make it ងាយ brief យល់នៅពេលនេះ so that we all can understand it. អ្នកដឹកនាំកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ The Democratic Cambodia leaders ក៏អត់សម្បូរហូរហៀទេ did not have Hope abundant ប្រចាំថ្ងៃ resources of ស្ល food. មកជូរស្លកកោស្លប្រហើរធម្ម They តា had អត់មាន ordinary ស្រា and វីស្គី simple អត់មានអីទេប្រចាំ Cambodian ថ្ងៃ dishes. They did not enjoy themselves with Hope whiskey ទឹកក្តៅ or other ទឹកក្តៅគេដាក់នៅកន្លែងមួយចឹងម្នាក់ម្នាក់ទៅ they ដួសយកមកហូប drank ខ្លួនឯងទៅ communal hotប៉ុន្តែ water, and we serve ourselves. គ្រប់គ្រាន់ល្មមប៉ុណ្ណឹងមិនបបោហូរហៀទេ The food was ហើយ just នៅកន្លែងផ្សេងៗ sufficient ទៀត and not abundant. នៅក្រសួងមន្ទីរផ្សេងៗទៀត And at various Tamខ្ញុំដឹង ministries and offices, មិន as សម្បូរ far ហូរ as ហៀទេ I know, តែ it គេ was ហូប not គ្រប់គ្រាន់ល្ម abundant, មដែរ but they had Đôi enough khi đó- to eat. តាមការដែលខ្ញុំឃើញយ៉ាងនេះ So ស្មាន this is តែ my នៅជនបទ experience and observation, ប្រ and ជាជន that យើង made ក៏ me ហូបប្រ draw ហាក់ប្រហែល a គ្នាពីនឹង conclusion ដែរ that people at ហើយ the ខ្ញុំអ្នកចែកចាយ countryside អីវ៉ាន់ ate the same អ្វីៗ thing. មាន And បញ្ជូនទៅ I ជនប was ទទាំងអស់ in ប្រមូល the ទៅហើយ distribution Không mà mua responsibility, ដូច and សា of ក់ស្អី course ក៏បាន I និយាយហើយ gathered all those
resources for the distribution to the people ដឹកជញ្ជូនទៅ in hundreds and ដូច្នេះ thousands ជា of រូបអត់ cars. បាយនោះខ្ញុំក៏សូមឆ្លើយជំរាបលោក So យ៉ាង this នេះ is my response to the question of the lack of food. ហើយពីរឿងថាហេតុអ្វីបានជាមិនអោយ And on your question អស់លោកបេះ as to Paul why people were prohibited ដំណាំ from ដែលលោកដាំជុំវិញផ្ទះរបស់លោក the fruit that they រឿង planted ហ្នឹងក៏ around ខ្ញុំ their houses. អត់ដឹង It's beyond ខ្ញុំមិន my យល់ស្រប knowledge. តល់តែសោះ And of course, I would not ហាម agree to ប្រាម it ប្រជា at ជន all មិនអោយ for មាន the prohibition for people to eat the trees or the fruit បាន that ទទួល they ផល planted. ពីដំណាំដាំដុះដែលគ្រូបានដាំជុំវិញផ្ទះរបស់គ្រូនោះហើយពីរឿងរៀបការដោយបង្ខំ And on the issue ក៏ of ខ្ញុំរៀប forced តែ marriage, រឹតតែមិនដឹងទៅទៀត I នៅ did ពី not ព្រោះអី know ពី anything ព្រោះ at នៅ all មន្ទីរជុំវិញ because atនៅ the ភ្នំពេញ offices around អត់ Phnom មាន Penh, រឿងនឹងសោះ no such event happened. ឥឡូវខ្ញុំសូមជម្រាបពីថាហេតុអ្វីបានមិនអោយមានសាលារៀន And now I'd like you, Bác I'd ở like to miền respond to Salarian. you on the issue of why អាហ្នឹង there were no schools, ខ្ញុំដឹងអំពី I មេគានយោបាយរបស់ about that political បកកុម្មុយនី line សកម្ពុ of ជា the Communist Party of គឺ Cambodia, ឈរលើពិសោធន៍ដែលចំនួនមុន based on Nonសម្ដេចជាអនុ the experience of the previous កសាងបាន regime, អ្នកចេះធំ that ធំ is, during Ban the 4-5 នាក់ Sampasian ដែរ regime, សិទ្ធិវិស្វ a ករធំ handful ធំ of intellectuals ខ្ញុំ were សូមជូនឧ developed, ទាហរណ៍ដូចជាលោកជួនមុំ including Đôi khi Jun lúc- Mom, ជួនមុំលោកសញ្ញាបត្រខ្ពស់ជាងគេបំផុត who had the highest educational ហៅ degree, ថាក៏ហ៊ុបច្ចេកទេសឧទាហរណ៍មួយទៀតលោកផ្លែឆាត and Mr. លោក Plai ជា Cha, វិស្វករខាងថ្នល់ he was the និងខាង road ស្ពាន engineer, road and bridge ប៉ុន្តែ engineer. បានសញ្ញាបត្រនោះមក But មកដល់កម្ពុជា after he មាន obtained ធ្វើអីកើត that degree, ដើម្បីជួយរួមចំណែកក he សាង could ប្រទេស not ទេ do anything to បែរទៅជា contribute ធ្វើ to ជា the រដ្ឋមន្ត្រីនេះរដ្ឋមន្ត្រីនោះ construction of Cambodia, but heទៅវិញ worked in a separate ហើយ portfolio មិន as this minister ពីព្រោះ or that ចេះតែពីរ minister. នាក់ Becauseគ្មាន the អ្នក reason is ដែល that there were only a handful ប of តដៃតជើង educated ចេះល្មម people, and the ហោ rest ហែមកទៀតនិយាយមក were ទៅ not ចេះនឹងចេះ qualified to ដាច់ work ពី in ស their ង្គមហ្មង positions. So សេ their ដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសវាមិនទាន់ដល់នឹង was ហើយយើងចេះតែយើង much further about theធ្វើ actual អីកើត situation in ដូច្នេះ Cambodia, ហើយ and បាន for that គេ reason their មាន knowledge could យោ not បាយថា apply to យើ the ងកុំ current តន់អាន situation of បើកសាលា Cambodia ឥ at ឡូវ the នេះ time. For that reason, កូន they ក្មេង decided ទៅ not រៀន to ផងធ្វើ open ផង the schools, បើ and នៅ that ស្រុក the ស្រែ children should study ជួយ at the ធ្វើ same ស្រែ time to ជួយរក assist ជី in ដូចជាលោក working មានវិសាសអញ្ចឹង and to assist, for example, in collecting រកពីទៀន fertilizer, ត្រាច់រ as ក you ជីអី said, ចឹង or to collect country and Hai. tree leaves. បើនៅទីក្រុងភ្នំពេញ And ឲ្យ in មក Phnom ធ្វើ Penh តាមរោង itself, ចក្រ they should come រៀន and បណ្ដាល work ធ្វើ in បណ្ the ដាលរៀន factories បណ្ដាលធ្វើបណ្ដាល while ទៅចេះ studying. ពីតិចទៅច្រើនពី So តិចទៅ that ច្រើនអញ្ចឹងទៅ their education ស and ង្គមវា knowledge កាន់តែប្រទេស gradually វាកាន់តែវិវត្ត went លឿន up, ទៅ and that would assist Chớp inយើង the ឈាន development ទៅ of រៀ the ន country ថ្នាក់ខ្ពស់ before we could ហើ go យក៏មាន through កម្មវិធី higher ដែរ education. កម្ម And វិធី indeed, ថា there was a program ឲ្យរៀបចំសាលាមួយ that a school should be ខ្ញុំឮសូរលោក organized. ប៉ុលពត And I សួរលោក heard ជួនមុំ Pol Pot Ôi. asking Chun Mom ថាតើយើងអាចបង្រៀ on ន this issue តាម and វិធីផ្លូវកាត់បានទេ whether we កុំឲ្យមាន could ទ្រឹស្ដីច្រើន take ពេក any shortcut ថយ in ទ្រឹស្ដី our education process ប៉ុន្តែ that is to ឲ្យ cut តែល្ down មម on យល់ the ដឹង theory បរា but វិ to ធីទៅ engage គួរ more ទៅ in the actual គេមាន application. រៀបចំអញ្ចឹង And that ដូច្នេះ was មិនមែនថាបំបត្តិសាលានោះដើម្បីបំបត្តិរហូតនោះ so ទេ it doesn't mean then there would be
school at all. ខ្ញុំសូមជម្រាបលោកប៉ុណ្ណឹងសរុបមកទី1 And in summary, ខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកដឹកនាំកម្ពុជា I ជា am ស្រេច not ទេ a leader ទី of the 2ព្រឹ democratic ត្តិការណ៍ Cambodia ជា regime. ច្រើន And number 2, សំខាន់ខ្ញុំអត់បានដឹងទេក្នុងឆ្នាំ important events that 1945 ទៅ were ឆ្នាំ beyond my knowledge. 1979 That is from the 1975 to 1979 period. That is all. បាទអរគុណ The ចុះ President. លោក Thank you. នួនជា Mr. លោក Nguyen ឆ្លើយតបទៅនឹង Would you wish to respond to the questions ដែលសួរឡើងដោយដើមម្ដង by the នេះ civil យ៉ាងដូចម្ដេច party? How would you respond to them? Mr. President, we have been instructed to tell you that he doesn't want to answer questions. កូនប្រេតរបស់ខ្ញុំណែនាំថាគាត់មិនមានបំណងឆ្លើយតបនឹងសំណួរនោះទេសូមអរគុណ បាទអរគុណ The President. Thank you. ឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយឲ្យមានឱកាសសម្រាប់ It is now appropriate time for adjournment. The chamber will adjourn for នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការ 15 minutes. The next session will be resumed by 20 past 3. For officer is now directed to assist the civil party and his assistant during the adjournment and have him return to the courtroom by 20 past 3.